Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djasabra 28 di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku boso ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondimentu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra 28 di yüni. E título ta Opreshon, Antesidente i Nasementu di Moises. Nos tin ku bai lesa pa e studio di siman aki, Éksodo un, un te ku 22, Génesis 37, 26 te ku 28, tambe 39, 2 i 21, Echonan shete, seis, Galatio tres, dieseis i diesshete i Éksodo dos, un te ku 25. Esaki ta e Tekstonan ku nos tin ku bai studia awe. Ya ora nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta hiba nos e siman aki. Manera ta kustumber e promé lès di siman nos ta haña un tèkst pa nos bai memorisá. E buki lès tambe e bia aki Teksto di Memoria. El a wòrdu saká for di Éksodo dos 23 te ku 25. E ta bisa, Pero e israelitanan a keda keha bou di nan esklabitut. Nan tabata sklama pa motibu di e trabou pisá i nan gritunan a yega te serka Dios. El a tende nan kehamentu. El a kòrda riba e aliansa ku el a sera ku Abraham, Isak i Jakòb. Dios a mira nan sufrimentu i el a kai na nan pena. Esei ta e liña kòrá dje siman aki, Éksodo dos, 23 te ku 25. E buki di Éksodo ta resoná ku relatonan di hende oprimí, marginá, persiguí, eksplotá i degradá. Pues, hende ku awendia ta sinti nan mes bandoná, lubidá i sklabisá por haña speransa, pasobra e mesun Dios ku a salba e hebreonan por salba nan tambe. E buki di Éksodo ta papia di batayanan eksistensial di bida i di inhustisia i pruebanan ku ta parti di e bida aki. Tur hende por ta enkurashá pa medio di e relatonan di Dios su intervenshon na fabor di su pueblo ku ta sufri. Dios ta tende gritu di esnan oprimí, ta mira nan lucha, ta tuma nota di nan lágrimanan i den nan agonia ta bin yuda. Dios ta tuma e inisiativa pa libra esnan ku ta konfia den dje. Simplemente nos mester aseptá pa medio di fe loke e ta ofresé nos. Esaki ta e motibu pakiko nos mester studia e buki di Éksodo, pasobra e ta mustra riba loke Hesus a hasi pa nos tur. E ta un buki tokante redenshon, liberashon i salbashon final siendo ku tur ta di nos pa medio di fe den Kristu Hesus i loke El a sigurá pa nos. Meimei di agitashon i skuridat, si nos bista ta fihá riba Dios, nos por rekonosé Su presensia, kuido i yudansa segun ku E ta guia nos na e tera primintí eterno. Amèn, amèn, rumannan. Esei ta e lès di djasabra 28 di yüni, e promé lès di e buki nobo, Opreshon, Antesidente i Nasementu di Moises. Ami kaba hasi mi parti, awor mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali, semper mi pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia, keda di tune, so kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.